Chicos, ya ha llegado el gran día, aunque no hay nadie seguro. Pero bueno, igual, cuando vean este video, la gente que son ustedes, todo que lo vea un animal. Acá les presento a Rafi. Se llama Rafa. Está comiendo ahorita, no quiere que nadie le interrumpa. Después lo vamos a sacar a pasear. Solo estoy usando mi mano por la cámara. Estoy viendo la cámara usando mi mano. No veo mi mano, nada. Rafi, no lo harás. Ya, come. Mira, está comiendo. Esta parte es la más aburrida. Voy a esperar 2 minutos para que yo no sea short, porque esta aplicación siempre quiere que me lo ponga short. Menos de 1 minuto, short. No quiere videos largos. No, videos chicos. Quiere shorts nomás. El YouTube. Entonces tenemos que esperar 2 minutos. Su gallo. No sé cómo se estira tanto a la hora de comer. Pues es que literal, mira. Ya se tiene, mira. Se tira un montón, no, ya no parece un búfalo. Es una jirafa francesa. Oye, es cierto. ¿Cómo hace eso? Ya, es porque es. Ya entendí. Esto no es que sea tan largo. Bueno, voy a esperar solo 2 minutos. Ya son 2 minutos. Y chicos, ya se comió toda su comida. Mira, en perfecto estado. Ya se lo comió. Mi tía Chela me estaba gritando. Ya se lo comió. Ya no puedo decir, ay, le interrumpes al perro. ¿Por qué se llama tía Chela? Porque mi tío vio una chela y por accidente le dijo Chela a la tía Chela. Le van a dar la agüita. Mira, agüita rica. Alzadito, ¿sí o no? Alzadito. Mi bulldog. Bulldog, acá hay agua, mira. Acá, mira. Mira, agüita rica. ¿No te gusta la agüita? Toma. Muy bien. ¿Qué habla mi tía Chela? Ya pasaron 3 minutos. Eso ya es casi imposible que sea un short. Metaforsis. Mira, acá está su brochete. A ver si se la guía así o peor. Es porque este celular no es de buena gama. Rafa se quiere trepar a mí. Rafi, tranquilízate. No, Rafi, ya te voy a sacar de pasear, pero no te escandalices ya. A las 3 de la tarde. Hablando de eso, hoy día son las votaciones. Y no voy a hablar de nada. Yo hablando de eso, hoy día son las votaciones y no voy a hablar de nada. Lo más tonto que he dicho en mi vida. Aunque es cierto, no pueden ya subir videos como voten por tal persona, voten por tal. No pueden. Está prohibido en Perú. En Peruvia. El pueblo marrón. Acá todos somos marrones. Bueno, yo no soy tan marrón, solo que me he negriado. Antes era más blancón. Más blancón que los blancones. Solo que como mis amigos negritos salían a la calle, yo también salía a la calle con tremendo sol que hacía. Me negría, pues. Por eso ya no salgo tanto a la calle. Y estoy en la sombrita como Rafa. Creo que Rafa también se quiere blanquear. Como es negrito, él dice, no quiero salir a la calle porque me va a quemar el sol. Y no, yo quiero blanquearme. Claramente sabemos que es broma lo que he dicho porque los perros bulldog franceses no pueden salir a la calle con mucho sol. O le puede dar un paro cardíaco si no le das agüita después de eso.
Si corren mucho. Yo no mi bebé. Oh, mi bebito. Chiquitico, chiquitico. ¡Ay! Se me atrapó. Se trepa, Rafi. Mira al Rafi. Ah. Color negro. Color negro como yo. Está oliendo. Está oliendo él. ¡No! Ya. ¡Ah! Esto ya prácticamente es imposible que sea un short. Esto es, lo abracé. Mira, lo abracé. ¡Ah! De morderme. Vamos. Está oliendo, mira. Esta era la única ropa que tenía. Ya no tengo más porque está en la ropa sucia. Huevito malo. Probablemente lo saque de pasear haciendo un video, pero bien difícil hacer un video en la calle. Recuerda que estamos en Latinoamérica. Hablando de eso, mi perrito, cuando un día yo lo saqué a la calle y de la nada vi un perro de 1,20 m o no sé cuánto, 1 metro, y de la nada viene un perrazo y viene y empieza a corretear a Rafa. Y Rafa se sube en mi... mi mamá lo carga y de espalda, es decir, su foto arriba como si fuera su cara y la cara abajo. Y el perro queriéndolo morder y Rafa le mordió la cara. El perro se enfadó y le quería morder. Justo salió el dueño del perro malo y aunque ningún perro es malo, pero le digo malo porque quiso morder a Rafa. En pocas palabras no sé su nombre de perro. Lo vamos a llamar perro grande. Y el perro grande se escapó con su dueño. Y mi Rafa ya estaba traumado. Y después en el parque, porque eso era para llevarlo al parque, después en el parque ya vino otro perro y le quería morder. La ahuyenté rapidito. Otra vez a ese mismo perro le ahuyenté rapidito antes que le pase algo a mi Rafa. No estaría con nosotros. Yo no, mi Rafa está oliendo 3. Su vida es olerme. O no lo mal pensados. Porque sé que hay algunos mal pensados. Con mis compañeros de clase. Está oliendo todo. Ay, me la veo. Ese es su cuarto donde está amarrado. No es que esté en malas circunstancias, es que se ven en malas circunstancias en la cámara. Pero estén buenas. Lo saco siempre a la calle. No es que está amarrado 24/7, hostigamiento 24/7. Oh. No es eso. Él sale a la calle cada hora, cada día. Esa es su casita. Es que hace muchos destraces y lo tuvieron de amarrar. Aunque no le hace daño, está amarrado una pita que está sujetada a esto. No le hace daño. La otra cuerda sí le hacía daño y tuvimos de comprar otra cuerda que igual le hacía daño, pero costaba más. Y tuvimos de comprar esta cuerda y está atada acá y ya no le hace daño. Siendo muy gordo, solo que él quiere rascarse y ya no puede. Y esto sería todo de hoy, chicos. Chao, nos vemos.